¿Sabes que los perros tienen sentido del tiempo y saben cuándo es hora de comer o de salir a pasear? Por eso es que tienes que tener un horario constante para tu perrito porque él sabe mejor que tú cuándo es la hora de cada cosa. ¿Sabías que algunos perros pueden ser entrenados para dar abrazos terapéuticos? Y esto es para ayudar a mejorar el estado emocional de las personas. Dale like si te encantan los abrazos perrunos. ¿Te gustan los récords de los perros? Bueno, pues un perro llamado Anastasia ostenta el récord mundial en reventar 100 globos en 44 segundos. ¿Tú cuánto te tardarías en reventar 100 globos? Los perros de trineo como los huskies siberianos pueden tirar de cargas pesadas sobre largas distancias en condiciones de frío extremo. Coméntame aquí abajo si tú también le pones un suéter a tu perrito a 15 grados cuando no hace realmente tanto frío. Los perros son muy trabajadores, en especial la raza de dálmata, pues tienen una larga historia de trabajar junto con los bomberos. ¿Sabías que hay perros que son exitosos en Hollywood? Como Lassie y Beethoven. ¿Tú conoces algún otro perro famoso de Hollywood? Coméntame aquí abajo.